それでは始めます。本日は、フランスのメーヌ大学の名誉教授で現在、京都大学客員教授のミシェル・カンドリエ先生をお招きして、授業を行います。ミシェル・カンドリエ先生は、そもそもはドイツ語の先生だったんですけれども、現在そのドイツ語教育を経て、現在はその後にですね、外国語教育全般の教育研究を進めて、そして、ヨーロッパでとりわけフランスでは言語の目覚め活動に関する第一人者で、これまでに言語の目覚め活動に関する国際学会の立ち上げてその会長を務められ、またフランスの中等教育を中心とした現代語教育学会の会長を務めてこられました。今日はカンドレ先生をお招きして欧州評議会から外国語教室に至るまでということで、言語文化への多元的アプローチについてのお話をいただきたいと思います。それではお願いします。Bien, merci. Alors, je suis très content de travailler maintenant avec vous. Et grâce à la traduction de M. Nishiyama, vous allez pouvoir comprendre ce que je fais. Et j'espère que cela va vous intéresser, parce qu'on va continuer ensuite, pendant les 2 prochaines séances, à travailler sur ce genre de domaine. 本日は皆さんと一緒に勉強することができて幸いであります。私西山が今日は通訳を務めますので、これからのお話は皆さんご理解いただけるかと思います。で、今回のお話ですけれども、これから先にですね、来週1月28日とそれから2月18日にもまた今回のテーマに関連した研究会を設けますので、またそこでも皆さんと共に勉強できることができるかと思います。Bien, je vais donc aujourd'hui vous présenter mon domaine de recherche qu'on appelle les approches plurielles des langues et des cultures, mais vous les présenter plus d'un point de vue de politique linguistique. 本日は私がこれまでにやっておりました言語文化への多元的アプローチについてお話したいと思いますけれども、それも特にその言語政策という観点からお話をしたいと思います。Dans les prochaines séances, on regardera les choses de façon plus didactique, c'est-à-dire en s'intéressant véritablement à l'enseignement lui-même et à la façon dont on peut enseigner avec ce type d'approche. 本日は言語教育政策の観点からお話しいたしますけれども、来週また2月の研究会ではより教育学的な観点から、すなわちこの言語多元的アプローチをどのように教育の現場で使って、またどのように教えるかということをそこではお話したいと思っております。Voilà. Donc le titre, comme vous le voyez, va vous parler du Conseil de l'Europe et de voir comment les approches plurielles des langues et des cultures, qui est mon domaine de recherche, peut ou ne peut pas, ou peut difficilement, passer du niveau général et politique du Conseil de l'Europe jusqu'à ce qui se passe dans les classes dans chaque pays. で今回はですね、この欧州評議会から外国語教室に至るまでということで、非常に一般的な全般的な問題からそれぞれの各国の教室という具体的な場に至るまでその言語文化への多元的アプローチというものがどのように紹介されて、またどのようにうまくいってないかということをお話ししたいかと思います。Mais bien sûr, pour faire cela,il faut d'abord que je vous parle des approches plurielles des langues et des cultures. Qu'est-ce que cela signifie exactement? これを話すにあたりまして、まず最初に言語文化へのこの多元的アプローチというものが一体何であるかということをまずお話したいと思います。Ensuite, je vous dirai quelles sont les relations entre le Conseil de l'Europe et ces approches plurielles.でその次にこの多元的アプローチとそれを開発したその欧州評議会の関係についてお話したいと思います。Et ensuite, pour aller de plus en plus vers la classe, vers l'école, je vous parlerai de ce qui se passe avec les approches plurielles
dans les États membres du Conseil de l'Europe. で、最後に、より教育現場に接近するために、この欧州評議会の加盟国の中で、この多元的アプローチがどのように活用されているか、取り入れられているかということをお話したいかと思います。Voilà, donc, qu'est-ce que c'est que les approches plurielles des langues et des cultures? そこでこの多元的アプローチは何かということについてお話をしたいと思います。que vous allez pouvoir lire. で、ここに定義を載せますけれども、この言語文化への多元的アプローチとは、Donc, on parlera d'une approche plurielle à chaque fois que, en même temps, dans la classe, l'enseignant fera travailler les élèves sur plus d'une langue. 2, 3. この多元的アプローチというのは、さまざまな言語や文化の編集を一度に含む活動を行う教育学的アプローチでありまして、教員が教室で複数の言語を一度に生徒に取り扱うことになります。Bien, aujourd'hui, en fonction de l'histoire de la didactique des langues en Europe, on peut distinguer 4 types d'approches plurielles. この多元的アプローチには、これまでの歴史を考えますと、4つのパターンがある、4つのタイプがあるかと考えられます。D'abord, ce qu'on appelle l'éveil aux langues. まず最初にその言語への目覚め活動を取り上げたいと思います。Voilà un exemple, et cela, c'est un exemple de matériel pour des élèves du primaire. まず最初に、一つの例としまして、小学生向きの例を取り上げてみたいと思います。Donc, c'est le conte du petit chaperon rouge, je crois qu'ils le lisent, c'est peut-être pas la peine de le répéter à chaque fois. Et ce que je veux souligner, c'est qu'on travaille sur beaucoup de langues à la fois. で、ここで皆様ご覧いただけると思いますけれども、お読みいただければ分かると思いますけれども、ここでは、複数のさまざまな言語を一度に取り扱うわけです。Alors, tout de suite, pour répondre à votre étonnement, le professeur ne connaît pas toutes ces langues, bien sûr. ここで皆さんのおそらくあらかじめ質問に答えておきますけれども、その先生はこれらの言語を全部知っているわけではありません。Le matériel qui lui est donné lui permet de travailler avec toutes ces langues. この教材、ここで提示される教材によって生徒がこのさまざまな言語を学ぶことができるわけです、Et l'objectif n'est pas que les élèves apprennent toutes ces langues. そして教育目的はその生徒がこれらの言語をすべて学ぶということではありません。Comment est-ce qu'on fait le signe de quelqu'un qui est fou en japonais? 例えば日本語でその頭が狂ったって人をどんな身振り手振りで表すでしょ Comment う vous か。 faites le signe? 頭がくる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 パ Comment? ー、くるくるパ On n'est pas ça. ー。フランスではこういうふうにやらないわけですね。 En France, on fait ça. フランスではこういうふうにやって頭が狂ってると。Bon, alors, allons-y. Regardez toutes ces couvertures. そこでこのカバー、表紙を見てください。C'est quoi ça comme langue pour vous? これ何語だと思いますか？何語でしょうか？イタリア語ですか？ Ça pourrait. そうかもしれないですね。T'as bon. 清水さん、なんか Mais c'est pas ça. イタリア語じゃないです。 C'est une langue latine. C'est très bien. ラテン系の言語ですけど、 Portugais. ポルトガル語ですね。 O cappuccino vermelho. Portugais. Et ça? これは何語でしょうか？ドイツ語。 Voilà, c'est de l'allemand, en effet. Rotkäppchen. Voilà. Donc, avec les élèves, on regarde, comme c'est indiqué ici, on introduit le thème et les élèves formulent, comme vous l'avez fait, des hypothèses. で、ここでは、この絵をですね、生徒に見せて、どういうものが、どのような言語かを想像させるわけですね。 Encore d'autres. またもう一つ別の見てみますと、 Voilà. Ça, c'est quoi? これは何語ですか？ Muzokashi desu. C'est le hongrois. ハンガリー語ですね。 Et ça, こっちは何語でしょうか？ c'est une langue
de France. まあ、 Pas フラン le スの français. フランスにある言語なんですけれども、 C'est du breton. これブルトン語って言うんですね、まあ、ブレース語とも言いますけど、 Ok? On travaille avec tout ça. まあ、このようなことをこう勉強しています。 Et on fait quelquefois des exercices de syntaxe. また統合の勉強もします。 Vous n'avez pas le droit. 皆さんは中国人の留学生の C'est 方 trop facile. はには優しすぎますね、これね。 Mais un élève français ne connaît pas ça. だけども、まあ、フランス人の生徒ではこれはすごい難しいんですね。 Voilà. Alors, comment est-ce que l'on dit rouge? 例えば赤っていうのは何て言いますか？ Hein? Vous avez ici les couleurs. ここに色の言葉が単語がありますね。はい、 Voilà. Donc l'élève repère ici. で、これが、まあ、色を表す言葉、あるいは小さいということが分かると。 Et ce qui est intéressant après, c'est que l'on va voir l'ordre des mots. で、その次にですね、この単語の順番を考えることができるんですね。 En français, on dit petit. Chaperon, c'est ici, hein, je pense. Chaperon rouge. フランス語だと最初に小さい、それから頭巾、赤い、そういうふうな単語の並び方になります。 Donc on voit que l'ordre des mots est différent selon les langues. で、これによってその語順というものが言語によって違うことをまあ学ぶことができるわけ Et で ça す peut ね。 être très très différent. これかなりこう言語によって違います。 Voilà. Est-ce que vous pensez que des enfants de 10 ans peuvent faire cela? 10歳の子供でこういうのできると思いますか？ Des enfants français de 10フラ ans. ンス人の10歳の子供はで Dekimasu ka? きますか？ Hai. できますね。 Ce n'est pas difficile. まあ、これはそんな難しくないと。 Et vous voyez les enfants français faire du travail sur la syntaxe du chinois. こうしてこのようにしてこうフランス人のまあ子供がまあ中国語のこう統合について勉強することができるわけですね。 Je suis très fort, très intelligent. まあ、自分は Je すごい fais 頭 du がいいと chinois. か、まあ、自分は中国語もできるんだなってことが分かるわけですね。D'accord? Bon, on reviendra sur l'éveil aux langues plus tard. Hein? まあ、この言語の目覚め活動についてはまた後に話したいと思います。 Voilà. Donc, qu'est-ce que c'est que l'éveil aux langues? この言語への目覚め活動とは何かというと、 Ce n'est pas l'enseignement d'une langue. これはその特定の言語を教えるんではないんです Hein? ね。 C'est clair. Hein? Mais ça peut soutenir だけども l'enseignement. 次のことができます。 Hein? Ça peut le préparer. 言語教育を準備したりサポートしたり補完することができるのです。 D'accord? Et c'est une démarche donc dans laquelle il y a plusieurs langues simultanément. ですからさまざまな言語を同時に学ぶ活動する、そういう特徴を持っています。 Avec des langues que l'école ne veut pas enseigner. On ne va その pas 中には enseigner toutes les 学 langues. 校で教えようとしない言語も含まれます。 Et ce qui est intéressant, c'est que parmi ces langues, on peut avoir les langues des familles. でその中にはさまざまな出自の、要するに移民の生徒の出身言語も含まれるわけですね。 Nous avons beaucoup d'élèves migrants en フ France. ランスにはたくさん移民出身の子供がいます。 Oui. Et on peut comme ça travailler sur leur langue. そしてこのようにして移民の出身言語についても勉強することができるわけです。 La deuxième approche plurielle, c'est la didactique des langues intégrées. で体験的アプローチの第2番目としては統合型の言語教育が挙げられます。 Là aussi, on prendra dans les autres cours d'autres exemples. これでまた他の時間の例を取り上げることができるかと思います。 Voilà un premier exemple. 例えば一つの例ですね。 Oui. C'est des élèves français qui apprennent l'anglais. これは英語を学ぶフランス人のクラスの例です。 Voilà. Et ils réfléchissent sur le français. で、ここではまずフランス語について考えてみるわけですね。 Ils voient qu'en français, le présent peut avoir plusieurs valeurs sémantiques. で、フランス語ではその現在の意味がさまざまな意味を持っているわけです。英語と比べてですね。 Et ensuite, je crois que ça tu l'as déjà vu, hein? Ensuite, ils vont vers l'anglais en connaissant les différentes valeurs. で、その上で、英語を見ると、英語の異なる
まあ、形態について et 勉 ils 強することができます。 s'aperçoivent que pour certaines valeurs sémantiques du français, c'est la forme qui est ici, I play, et pour les autres, c'est la forme progressive. ですのでフランス語の現在の意味が英語ではまあ片方の意味にあたるし、また単純な形ですね。それからもう一方ではこう進行形の意味もフランス語の現在形を表すということが分かるわけです。 Qui ressemble un peu à la forme T imasu en japonais. なんとか日本語だったらなんとかしていますっていうんですね。Ok. Voilà, donc c'est une préparation en faisant un lien entre le français et l'anglais. まあこれはですか Un ら lien. フランス語とその英語をこう結びつける活動になるわけですね。 C'est ça qui est important, la notion de travailler sur plusieurs langues en faisant des liens. Donc, on peut résumer. でまとめてみますと、 Ben, je pense qu'ils peuvent lire là. まあ皆さん読めば分かると思いますけども、学習者が学ぶさまざまな言語のこう関係を作るということですね。それからよく知らない言語を学ぶために知っている言語を使う、それからそのような相乗作用を使う効果ですね。そしてまた教えるときは生徒の出身言語を忘れてはならないということが挙げられます。 Ce qui est important, je ne sais pas si c'est ce que tu as dit, c'est que c'est un phénomène général de l'apprentissage de s'appuyer sur ce qu'on connaît déjà pour aller vers quelque chose qu'on ne connaît pas. まあ一般的なこととして言えますけれども、新しいことを学ぶときにはすでに知っている知識を活用して新たなことを学ぶということが重要だと言えます。 Et quelquefois, la nouvelle langue vous permet de mieux comprendre comment fonctionne la langue que vous connaissez déjà. でまた時には新しい言語を知ることで、すでに学んでいた言語はどんなものなのかというのもよく分かるようになるんですね。 Voir comment fonctionne l'anglais permet de comprendre qu'il y a plusieurs sens du français, du présent en français. Il y a un retour. で英語を学ぶことで、例えばフランス語の現在形にはさまざまな意味があるということがよく分かるようになると。 Et nous n'oublions jamais que les élèves aussi connaissent des langues qui sont les langues de la famille. でまた忘れてはならないこととして、その生徒は家庭の言語も何か持っている。 Et il faut essayer, même si ça n'est pas facile, de faire les liens là aussi. でまたそんなに優しいことではないと思いますけれども、その家庭の出身言語、家族の出身言語との関連も考えることは大切だと。 Donc ensuite, ce que l'on appelle l'intercompréhension entre les langues parentes. でその次に類縁言語間での相互理解教育というものが挙げられます。 Bien, tout à l'heure, votre codisciple a dit qu'il s'agissait de l'italien, alors que c'était du portugais. Pourquoi est-ce qu'il a confondu les deux langues? で先ほどの見せたスライドの中で、皆さん、どなたかこれはイタリア語じゃないかっていうふうに言ったんですけども、実はそれポルトガル語だったんですね。どうしてそのイタリア語とポルトガル語を間違えたんでしょうかね。 Est-ce qu'il aurait confondu l'italien avec le coréen? 例えばイタリア語と韓国語を間違えるってことはあったでしょうか。 Alors, pourquoi? どうしてそのイタリア語とポルトガル語を間違えたんでしょうかね。 Je l'ai dit, hein? L'italien, le portugais. Des langues. Des langues parentes. そうですね。イタリア語とポルトガル語というのは言語的に近い類縁言語にあたるわけですね。 Alors, on va se servir du fait que les langues sont parentes pour les apprendre. ですので、このある言語が類縁関係にあるとき、それらの言語を学ぶときにはこの類縁性というものを利用するということですね。 Alors, voici un exemple. でこれが一つの例です。 Et à chaque fois, c'est des matériaux qui existent, hein, ça existe. Ça, これは実際に使われている教材 c'est です。 pas du rêve, hein, ça existe. 実際にフランスで使われているような教材の一部なんですけれど Alors, も、 un programme d'apprentissage qui s'appelle Galatea. これガラテアという名前の教育プログラム。 Alors, même sans que tu cliques, on va travailler sur quelle langue? Espagnol. でここをクリックすると、スペイン語の勉強、スペイン語。 C'est à eux à deviner. L'italien. でイタリア語だとどこかですね。 Voilà. Portugais. ポルトガル語。 Voilà.
pour des francophones. OK? Ou sur le français, le portugais, l'italien, pour des spénophones, des hispanophones. 例えば、まあ、イタリア語とポルトガル語とスペイン語であれば、それがこうスペイン語話者ですね。Alors, maintenant tu peux cliquer. Hein. まあ、フランス語話者であれば、スペイン語、ポルトガル語、イタリアの中から選択すると。Ensuite, また、言語の類似性を有効に利用するとか、OK. また、 Alors, c'est de la compréhension. On travaille sur la compréhension. ここではその理解についてですね、勉強するんですね。Par exemple, pour lire les journaux. 例えば新聞を読むために、読解能力。 Et ça fonctionne, hein, très で bien. これはうまくいきます。 Donc, qu'est-ce que c'est que l'intercompréhension entre les langues parentes? Ben, vous pouvez le lire. でこの類縁言語相互理解教育というのは何かというと、同じ語族に属するさまざまな言語を並行学習ということですね。言語の類縁性を活用して理解を進めるといった教育が行われていると。 OK? よろしいですか？ Bien. Oui. Aussi, mais je ne vais pas en parler parce que c'est plus connu, vous connaissez déjà plus, je pense, les approches interculturelles. 最後にこの総合文化的というか、あるいは異文化間的アプローチですね。こういうのもありますけど、これについては今回は時間の関係で省略させていただきます。 Pourquoi est-ce qu'elles sont également dans les approches plurielles? Pourquoi? Mais parce que les approches plurielles, c'est quand il y a en même temps un travail sur 2 langues, 3 langues, 4 langues, 5 langues, ou en même temps un travail sur plus d'une culture, une culture, la culture française, que je vais comparer avec la culture japonaise, ou encore avec la culture chinoise, etc. C'est un travail sur plusieurs cultures. でこの多元的アプローチの中になぜこの異文化間アプローチあるいは相互文化的アプローチが含まれるのかというと、この多元的アプローチというのは一度に複数の2つとか3つとか4つ複数の言語について学ぶわけですけれども、それと同じように今度は相互文化的あるいは異文化間的アプローチというものは複数の文化について同時に学ぶということですね。ですからこの多元的アプローチの中にこの相互文化的あるいは異文化間的アプローチが含まれるということです。 Si vous enseignez le japonais à des Chinois, si vous enseignez uniquement la culture japonaise, vous n'êtes pas dans une approche plurielle. 例えば中国人にですね、日本語を教える場合に日本語だけを教えるんであれば、これはその異文化間的アプローチあるいは相互文化的アプローチと言えないわけですね。 Mais si vous aidez les élèves à comparer la culture japonaise et la culture chinoise, ou encore une autre culture, vous êtes dans une approche interculturelle. しかし、日本語を教えるにあたってその日本文化と中国文化を同時に教えるような場合ですね、それを比較しながら同時に教えるような場合であれば、それは相互文化的あるいは異文化間的アプローチの次元で教育をしているということが言えると思います。 Bien, on va avancer un tout petit peu. Alors, en Europe, on emploie le terme approche plurielle, mais on emploie aussi didactique du plurilinguisme. ヨーロッパではこの多元的アプローチという用語が使われていると同時にその複言語主義教育学というこういった用語も使われております。 Ils peuvent lire la définition de didactique du plurilinguisme. ここにその複言語主義の教育学の定義がありますけれども、これはどんな言語であれ学習者があらかじめ持っている言語知識に頼りながら言語学習を容易にしようという意思であり、この定義は我々が発展させようとする学習過程に当てはまるものだと。 On va comparer dans 2 minutes cette définition à la définition des approches plurielles que je vous ai donnée tout à l'heure. でこれをこの複言語主義教育学の定義を先ほどのその多元的アプローチのと比較してちょっと考えてみたい。 Alors, quelqu'un qui fait la didactique du plurilinguisme, son objectif, c'est de favoriser chez l'élève des démarches d'apprentissage où l'élève s'appuie sur ce qu'il sait déjà dans des langues pour apprendre d'autres langues.
で、この、複言語主義教育学をなんか行うっていった時には、さまざまな、学習の、学習を統合するとか、あるいは複数の言語を同時に学ぶっていったことですね。C'est ce qu'on a vu, hein? On l'a déjà vu. J'ai dit le connu et la nouvelle langue. で、つまり新しいことと、すでにすでに学んだことを結びつけるという考え方です。La définition d'une didactique du plurilinguisme, c'est favoriser l'appui sur une langue pour apprendre une autre langue. で、この複言語主義教育学と言われているものは、新しい言語を学ぶにあたって、これまでに得た知識を活用して、新しい言語の学習を進めるということです。C'est le contraire de séparer les langues. これはちょうどその言語を、複数の言語を分割して学ぶということとの反対ですね。C'est le contraire de dire j'enseigne l'anglais, je ne parle que de l'anglais. 例えば私は英語を教えるんだから英語のことしか話さないという態度と反対になったわけです。Et mon élève, je voudrais que dans sa tête, il ne fasse pas de lien avec le japonais. で、例えば私が教えている生徒は、英語を勉強しているときには日本語の知識を混ぜてもらいたくない、こんな態度とは反対のものです。C'est impossible. しかしでもこれはできないわけですね。Parce que l'apprentissage humain, c'est toujours des liens avec ce qu'on connaît déjà, toujours. というのも人間の学習活動というものはいつであってもすでにこれまでに学んだことを今学ぼうとしている新しいことに結びつけているからです。On ne peut pas l'empêcher, alors il faut le favoriser et faire que l'élève le fasse correctement. ですのでその生徒がその結びつきを正確にきちんとできるように手助けする必要がある。Il faut aider les démarches naturelles. ですので、自然にできるような方法を自然に生徒が結びつけるそのやり方をですね、教師は手助けする必要があるだろうと。Donc, la didactique du plurilinguisme, elle dit je voudrais développer une démarche d'appui. ですので、この複言語主義教育学とは、ある、サポートの方法を進めたいということですね。Bien. En fait, qu'ils ne lisent pas encore tout de suite, hein, en fait, comment est-ce qu'on peut faire une démarche d'appui, favoriser une démarche d'appui, si on ne travaille pas en même temps sur 2, 3 ou 4 langues? では複数の言語を同時に学ぶということでなければどのようにしてその言語の協力関係をサポートすることができるんでしょうか。 Quand on dit dans les approches plurielles, la définition c'est que l'élève travaille sur plus d'une seule langue, sur 2 langues ou 3 langues, hein, l'objectif c'est qu'il fasse des liens. この多元的アプローチとは生徒が複数の言語を同時に学ぶと言いましたけども、それはその複数の言語間の結びつきを作り上げるということを目的とします。 Donc l'objectif des approches plurielles, c'est aussi de favoriser les démarches d'appui comme la didactique du plurilinguisme. ですのでこの多元的アプローチもやはりこのサポートの、生徒が言語間の結びつけをできるようなサポートをする、その意味では複言語主義教育学と同じようなものなわけです。 Autrement dit encore, on ne peut pas favoriser des démarches d'appui si on ne travaille pas sur plusieurs langues, et si on travaille sur plusieurs langues, on favorise des démarches d'appui. 言い換えると、さまざまな複数の言語を同時に学んでなければ、その複数言語間の結びつきをサポートすることはできませんし、また複数言語間の結びつきをサポートすることによって複数の言語を同時に学ぶことができるんです。 Voilà, vous pouvez regarder hein, les flèches. ですので、この矢印の方向ですね。 Ça veut dire que quand on parle d'approche plurielle, c'est une autre façon de dire didactique du plurilinguisme. Et quand on parle de didactique du plurilinguisme, c'est une autre façon de dire approche plurielle. C'est pareil. ですので、その多元的アプローチというふうに言ったときには結局のところ、それは複言語主義教育学を指すものであり、また逆にその複言語主義教育学といったときにはそれは多元的アプローチを指すものにもなるわけです。 Voilà. Hein? Mais si vous rencontrez en lisant approche plurielle ou didactique du plurilinguisme,
il faut que vous sachiez que c'est deux façons de dire la même chose. ですので皆さんが論文などでこの多元的アプローチやまた複言語宗教医学といった用語に出会った場合にこれは結果的にはその一つの現象を語る二つのあり方なんだということを理解していただければいいかと思います。 Alors pourquoi deux termes? Parce qu'il y a des chercheurs qui ont travaillé en ayant dans la tête approche plurielle comme moi et d'autres comme Véronique Castellotti par exemple qui ont travaillé en ayant dans la tête didactique du plurilinguisme. Mais c'est la même chose. どうしてその2つの用語があるのかというと一方では研究者で例えばカンドレ先生のように多元的アプローチということから研究してこられた方もいますしまたその一方ではカステロッティさんのように複言語宗教医学という用語で研究しておられた方もいるそういうことだと思います。 Bien. Donc, nous avons vu ce que sont les approches plurielles. そこでこの多元的アプローチを見ましたので、その次に進みたいと思いますね。Voilà. Maintenant, nous allons voir quel est le lien entre le Conseil de l'Europe et les approches plurielles. そこで次にその多元的アプローチと欧州評議会について考えたいと思います。Je pense que vous savez ce que c'est que le Conseil de l'Europe. Tu as eu l'occasion d'en parler. 皆さんはすでに欧州評議会がどういうものかというのはもう話を聞いたことがあるかと思います。 Vous savez que le Conseil de l'Europe a des experts qui travaillent dans le domaine des langues et qui ont produit ce genre d'approche. この欧州評議会にはその専門委員というものがおりましてその方々がさまざまな教育資料を作り上げてきているおります。 Moi-même, je travaille beaucoup avec le Conseil de l'Europe. カンドレ先生自身も欧州評議会でこれまで随分の間研究をしてこられました。 Alors, vous avez un premier document dont vous avez déjà parlé, du Conseil de l'Europe, qui est le cadre européen commun de référence pour les langues. まずこの欧州評議会の重要な最初の資料としてヨーロッパ言語共通参照学を取り上げたいと思います。 À l'intérieur de ce cadre, il y a cette citation que je vais vous demander de lire d'abord. で、この欧州言語共通参照学の中には次のような引用が文言が書かれております。一人の個人はすでにある程度習得している言語について個別に分かれているバラバラのコミュニケーション能力の複合体を持つのではない。複言語複文化能力とは使える言語のレパートリー全体を包括するものである。Tu l'as lu là, non? Oui. Donc vous avez lu en même temps que Monsieur Nishimaya et Yama, pardon. Et maintenant, qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que là, ici, dans ma tête, parce que la compétence linguistique est dans la tête. Vous le savez ça? この頭というの中に頭の中に言語能力というのは収まっているんですけれども Les anciens Grecs croyaient que l'âme était dans le foie. 昔のギリシャ人は霊魂というものが肝臓にあると考えていたそうです。 Mais les progrès de la science font que nous savons que tout ce qui est le cognitif, c'est dans la tête. それでところがさまざまな科学が進歩したことによって認知的機能というものが頭の中にあるということが分かりました。 Voilà. La preuve, c'est que si on coupe la tête de quelqu'un, il ne peut plus penser. その証拠に例えば頭切ったらもう何も考えられなくなりますよね。D'accord? Donc c'est une preuve que les compétences cognitives sont dans la tête. ですから認知的機能というものは頭の中にある。 C'était une plaisanterie. 冗談ですけど。 D'accord. On ne va pas couper la tête des 頭切らないで étudiants くださいね。 pour faire des expériences. D'accord? Bon, donc dans la tête de quelqu'un qui a plusieurs langues, qui possède plusieurs langues, eh bien la compétence qu'il a dans une langue, la compétence qu'il a dans une autre langue, et aussi dans une autre langue, etc., ces compétences-là ne sont pas séparées dans sa tête. さまざまな言語をよく知っている人、知っている人の頭の中ではそれぞれのさまざまな言語というものは分離されていないんですね。 Je vais vous donner un exemple qui est personnel. 自分のちょっと体験を教えます、考えてますけども。 J'essaye d'apprendre un peu le japonais. 今ちょっと日本語を勉強しようとしてます。
j'ai beaucoup de problèmes avec le lexique. 単語を覚えるのすごく難しいんですね。Difficile. Les Français, en général, ont beaucoup de problèmes avec la syntaxe du japonais. Pas moi. まあ一般的に言いまして、そのフランス人が日本語を学ぶ勉強するときにはこの統語、単語の順番ですねに非常にもう単語の順番が難しいと考えることが多いようです。En japonais, la difficulté, une des difficultés pour les Français qui apprennent le japonais, c'est que le verbe est là. まあフランス人にとっても日本語の難しい点というのは動詞が最後にあるところですね。Alors qu'en français, il est là. フランス語だと前の方にあるわけです。Moi, j'ai pas de problème. Pourquoi? 私は別にその問題をそう思わないんですけど、どうしてでしょうかね。Vous avez fait de l'allemand? ドイツ語は最後の動詞が。Exactement. そうドイツ語だとその最後に動詞が来るからですね。 Dans la subordonnée, en allemand, le verbe est à la fin. ドイツ語ではその動詞が最後に来るからです。 Et tous les éléments se mettent à leur place en allant comme ça. ですから後ろからこう前の方にとドイツ語では語順が並んでいるか。 Comme en japonais. ちょうどまあそういう意味では日本語と同じようなものですね。 Moi, j'ai une compétence qui me vient de mon apprentissage de l'allemand à mettre les éléments dans cet ordre-là. 私はまあドイツ語をまあこれまで勉強してきたので、その単語をいわば後ろの方からこう並べて考える能力がまあ生まれたわけですね。 Donc quand j'essaie de parler japonais, je n'ai pas du tout de problème. ですので日本語を話す場合に、動詞をこう最後に置くということについては別に特に問題は感じないと。 Pour vous, les étudiantes chinoises, le verbe n'est pas à la fin en chinois. まあ中国語では動詞は最後にないですよね。 Non, c'est un problème 難しいんじゃないですか。 pour vous quand vous apprenez le japonais. 英語と同じ。C'est le chinois, la syntaxe du chinois est comparable à l'anglais. celle de l'anglais, bien sûr. Maintenant que vous savez ce que je viens de dire, vous allez avoir l'envie d'apprendre l'allemand. で、まあ皆さんこれでそのドイツ語を勉強したいと思ったんじゃないかと思いますけど、どうでしょうか。 D'accord? Parce que l'allemand, c'est comme le japonais. まあドイツ語ってのはある意味じゃその日本語と同じようなこう似た語順を持ってるわけですね。 Ça veut dire que dans ma compétence, il n'y a pas de séparation entre. Alors ça, il faut bien l'expliquer. Il n'y a pas de séparation entre ma capacité de mettre le verbe à la fin en allemand et ma capacité de mettre le verbe à la fin en japonais. したがってそのカンドレ先生のその自分の頭のまあ言語能力の中では動詞をまあ最後に置くまあドイツ語とですね動詞を最後に置くこう日本語との間ではこう区切られていないということになりますね。 J'ai une compétence commune pour le japonais et pour l'allemand à penser l'ordre des mots, à faire l'ordre des mots dans ce sens-là. ですのでそのドイツ語と日本語のまあ能力を言えば共通している部分があるのでそのために動詞をまず文の最後においてもまあ問題がないと。 Éventuellement, dans d'autres cours, on reviendra sur ça parce que j'ai plein d'autres exemples et vous aussi, vous avez sans doute. また他の例も多分皆さんの方でもあるかもしれませんね。 Donc, nous avons une compétence globale qui vaut pour toutes les langues. ですのでこのことからもその、皆さんの中に私たちの中にはその包括的な能力がある言語に関して包括的な能力があることが分かると思います。 Bien sûr, certains éléments n'existent que dans certaines langues, bien sûr. もちろんそのある要素というのは特定の言語にしかないというそのようなものもあります。 Mais dès que quelque chose est commun, nous n'avons pas besoin de l'apprendre à nouveau. でも何かこう共通なものがあれば改めてこう勉強しなくてもいいわけですね。 Encore un exemple, voilà, puis après c'est tout. Quand j'apprends le grec, il y a en grec echi, echo. Echi, ça veut dire j'ai. Echi, ça veut dire il a. Il a. Echi. Echi. Echo, ça veut dire j'ai. Echo, echi. C'est facile comme consonne, ça? で前にギリシャ語を勉強したことがあるのでその中でそのエヒっていうのはこれは彼は持ってるですねエホっていうのは私は持ってるそういう発音があります。難しいかもしれないですね。
parce qu'en allemand, j'ai Bach, qui veut dire une rivière, et Becher, qui veut dire des rivières. で私は別に特に難しいとは思わないんですけど、というのもドイツ語ではバッハ、川ですね、方がそれからベヒヤっていうのが、そういう単語は同じような発音の単語があるからです。Si je connais ces sons en allemand, je n'ai pas besoin de les réapprendre pour apprendre le grec. ですのでドイツ語ですでにこのような音を身につけているので、ギリシャ語を学ぶときにも改めてその音をですね、身に学ぶ必要はないということです。Donc, cela nous donne l'idée d'une compétence globale, compétence linguistique globale, et d'ailleurs, tous les individus ont une compétence globale avec plusieurs langues, tout le monde. ですからこのことからも誰もが包括的な言語能力を持っていて、それはあらゆる言語に共通するようなもの。Quelqu'un qui dit je ne parle que le japonais, rien que le japonais. 例えば私は日本語しかできないんだっていう人がいるとしますね。Il a plusieurs registres, plusieurs variétés de japonais dans la tête. といってもですね、頭の中にはその日本語のさまざまな編集というものが入っている。Il ne s'adresse pas de la même façon à Monsieur le professeur et à son camarade de classe. 例えばその先生に話す時の話し方と、それからそのクラスの友達に話す時の話し方っていうのは決して同じではないわけですね。Et en japonais, c'est même très fort les différences. でこのような相手によって使い分ける言語的な編集というものは日本語ではさまざまに分かれているわけです。Quelquefois, vous n'employez même pas les mêmes verbes. 時にはその動詞もその対象によって使い分けるわけですね、日本語の敬語の中では。Donc vous avez, si vous connaissez, même si vous dites je connais que le japonais, vous êtes déjà plurilingue. ですので、そのような意味では私は日本語しか知らないというふうに言っていても実は複数の言語状態にあると言えると思います。La nature même de l'être humain, c'est d'être plurilingue. Tout le monde est plurilingue. 人間の本性というものはそもそもその複言語状態として複言語の能力のあるものとして生まれているわけです。Alors, les variétés que l'on a peuvent être plus ou moins différentes. 確かにその一人が皆さんの持っているこの言語変詞というものはそれぞれ違ったものであろうと思います。Quand elles sont très différentes, on appelle ça des langues différentes. で、これがすごく違っている場合にこれは違う言語というふうに言うわけですね。On reviendra sur la notion de langue, peut-être que tu en as déjà parlé, langue, dialecte, variété. これについてはまた時間があったらお話したいと思います。Bien, donc l'individu a une compétence complexe, globale, dans la tête. ですので、人間は頭の中に複合的で、複合的な言語能力を持っていると。Alors, dans la psycholinguistique récente, ça veut dire psycholinguistique, il faut peut-être leur dire, on a développé des modèles de l'acquisition du langage qui disent exactement ça. で、近年のこの言語心理学を見ますと、これとほとんど同じようなことを言っているのがあります。On est d'accord parmi les psycholinguistes pour dire qu'il y a un système. C'est ce qu'on appelle une conception walliste これは全体論的考え方というんですけれども、一つのシステムの存在という点ではこの言語心理学と一致した同じ考え方がありますね。Évidemment, il y a plusieurs écoles, tout le monde n'est pas tout à fait d'accord. Il y en a qui disent il y a quand même des frontières entre les langues, un petit peu des petites frontières. もちろんその言語心理学の中にもさまざまな学科がありますから、その中にやっぱりある分離されたものがあるというふうに言う人たちもいます。C'est normal, la science, tout le monde n'est pas d'accord. います。いろいろな学問の中にいろいろな考え方があります。Mais tout le monde a bien l'idée qu'il faut considérer ça comme un ensemble. いずれにしてもその全体が一つだというところには着目したいと思いますね。Quelles sont les conséquences? Eh bien, la conséquence de ça, de cette idée de la compétence, c'est que les approches plurielles sont nécessaires. On ne peut pas faire autrement. ですので、この能力というのは包括的ですので、この多元的アプローチというのが必要な Je crois que si vous lisez ça, c'est très clair. 皆さん読んでいただければ分かるかと思いますけれども、言語教育は生徒が学習したかあるいはすでに知っている言語との関係性の確立を助ける必要がある。言語文化間の橋渡しをする必要があるということです。On doit aider l'élève à construire sa compétence plurilingue, à la développer,
Et donc, on doit l'aider à faire ce qui est naturel, c'est-à-dire des liens entre les langues. ですので、生徒のその複言語能力を助けるような教育を行って、その言語間の、橋渡しを、進めていく必要があるだろうと。D'ailleurs, il y a d'autres documents du Conseil de l'Europe, qui est le guide dont tu as peut-être parlé aussi, non hein, qui le disent tout à fait clairement, hein, c'est dit tout à fait clairement. でこれは欧州評議会の出したそのヨーロッパ言語教育政策ガイドという中にも繰り返し書かれていることですね。Tu peux, ouais. On dit qu'il faut articuler les langues les unes avec les autres, les mettre en 言語教育の連動ということが重要だということはこのガイドの中でもたびたび書かれております。Même encore plus clairement, dans le dernier guide で du 最 Conseil de 近、l'Europe, 出ました、複言語、総合文化的教育カリキュラムの実施と発展のためのガイドの中でも一層この問題がはっきりと書いてありま voilà. す。 Eh bien, il faut toujours encourager la mobilisation des acquis dans des langues enseignées ou connues des élèves afin qu'ils créent des convergences et c'est comme ça qu'on va gérer au mieux le développement de leur répertoire. ですので、適切な機会をすべて使って生徒が学習したかすでにあるいはすでに知っている言語の既存の知識を動員してそれらを集約して複数言語のレパートリーをよりよく発展させることが重要なんだということですね。 Et comment est-ce que l'on peut faire des liens entre les langues dans l'enseignement? Il n'y a pas d'autre solution でこのような関係性を作り上げるためにどんなアプローチができるかと。 que d'avoir des approches plurielles, c'est-à-dire des approches dans lesquelles on regarde plusieurs langues à la fois. でそこで必要なのはこの多元的アプローチというもので、複数の言語を同時に見ていくということですね。 Ça ne veut pas dire qu'on ne va pas continuer à enseigner le japonais, qu'on ne va pas continuer à enseigner l'anglais hein, ou le français. Mais ça veut dire qu'on va se servir des liens que les élèves peuvent faire avec d'autres langues pour enseigner toute langue. これはその例えば英語とかあるいは日本語とかをそれぞれの言語を教えることをやめるっていうことにはならないんですけれども、それぞれの言語を教えるときにその生徒を持っている既存の知識を活用しながら進めていくということです。 On pourrait dire autrement, hein, pour le redire d'une autre façon. 言い換えると次のように言えるかと思います。 Fondamentalement, il y a deux types d'approches didactiques. 根本的には2つのタイプの教育的アプローチがあるだろうと。 Voilà. Quand on se concentre d'une façon isolée sur une langue. 一つの言語だけ言語文化についてだけ個別的に勉強するタイプと、 Et l'autre, ben les approches plurielles où そ on れから多 travaille 元的 sur にです plusieurs. ね、複数の言語を学ぶと。 Et c'est la seule façon, comme je viens de le dire, d'établir des liens, d'articuler les langues. でこの言語間の関係を作るためには言語教育を連動させることが重要だと。 Si j'enseigne le japonais, ce qui me viendra jamais, si j'enseigne le japonais à des élèves qui connaissent l'allemand, ben je vais m'appuyer sur la connaissance de l'allemand. 例えば私は日本語を教えるなんて、そんなことあるかどうかはないと思いますけど、そういう場合には生徒がドイツ語を知ってるんであればそのドイツ語の知識を使いながら、日本語を教えるだろうと。 On reviendra encore sur ces notions-là. Hein. これまた後で考えてみましょう。 Mais cela veut dire aussi que s'il y a des différences, je montrerai, je ferai découvrir les différences entre les langues. Ce n'est pas rien que les similarités. もし、その違いがあればその違いというものも改めてそこで強調することが重要だと思います。全てが似ているというわけではないですね。 On reviendra sur ça. Bien. Et évidemment, on a toujours dans la tête que l'élève a une langue quelquefois qui est différente dans sa famille et qu'il faut essayer d'articuler aussi cette compétence. ですでにその生徒が学校に来た時に持っている言語ですね、言語能力と学校で学ぶものと連動させるということは重要だと。 Alors, au sein du Conseil de l'Europe, cette conception dont on parle va avoir de plus en plus d'importance dans les 10 dernières années. でこの10年を見るとその複数言語の関連を作り上げるということを重視した考え方が欧州評議会の文書でますます増えています。 Bon, vous pouvez lire, ils peuvent le lire tout seuls. Hein. このガイドの中にはですね、言語教育の仕切りを取り外すということがたびたび出てきます。 Voilà. Ça, c'était en 2007. これは2007年に書かれています、ね。 Regardez ce qu'on dit maintenant en 2010. で2010年になると
Ah, tu as souligné le cœur? Non, tu l'as pas souligné peut-être. Moi, j'avais souligné le cœur de l'éducation plurielle. Le mettre en plus grand. だから複言語複文化教育の革新は教科としての言語間の横断性を作り上げて人間の言語能力の一体性を尊重すると。 Aujourd'hui, on dit c'est le centre même de l'apprentissage des langues. この言語能力の一体性とか、横断性とかを作るということが言語教育の中心的な課題だというふうにこう言われております。 C'est devenu le plus important. 最も重要なことになっていったわけです、これが。 Et dans le dernier ouvrage du Conseil de l'Europe, on cite exactement les approches plurielles. で2010年のこのガイドでは、まさしくその多元的アプローチというものを引用しております。 C'est devenu très officiel. Ils peuvent le lire tout seuls. でこれは欧州評議会のいわば公的な考え方の一つになっていったわけですね。 C'est une citation, c'est ça qui est important. これがいずれも引用です。 C'est ce que je viens de dire. D'accord? D'ailleurs, aussi pour la formation des maîtres, on parle explicitement des approches plurielles, on le dit aussi. でまたこの多元的アプローチというのはその教員養成の中でも現れております。 Bon, là aussi, c'est pour vous montrer que c'est officiel. これもですから皆さんにご覧いただいてこのような文言がですね公的な文書に現れているということを確認していただきたいと思います。 Et quand on parle d'approche partielle, c'est par exemple l'intercompréhension où on ne va apprendre que à comprendre. でここで部分的アプローチというふうに書いてあるのは例えば受容能力だけを例えば理解読んで分かるといった理解力だけを重視するような教育のことを指します。 Et ça aussi, c'est une approche plurielle. これも先ほど申しましたように多元的アプローチの一つになるわけですね。 Donc maintenant, qu'est-ce qui se passe au Centre européen pour les langues vivantes qui est à Graz en Autriche et où je travaille? でここの欧州評議会の中のですねヨーロッパ現代語センターでどういうことが進められているかと。で実際このヨーロッパ現代語センターでカンドレイ先生もいくつかのプロジェクト研究を進められてこられたわけです。 Eh bien, donc, c'est un centre, comme vous voyez. Ah ben là, on avait oublié, il faut que tu traduises. Ouais. Ça se voyait pas. Bon, tu le diras. このオーストリアのグラースというところにあるんですけれども、これは94年に設立されたセンターで34の加盟国が登録しております。そしてさまざまな欧州評議会の言語教育政策を実践しています。その中には良い言語教育の実践を普及するとか、あるいは新しい言語教育の方法をですね普及するとか、あるいはその教員養成の担当者を復活養成するとか、それから専門家集団のネットワークを発展すると、そのようなことを進めております。 Là, il y a un problème technique, tu ne pouvais pas le voir quand c'est à cause de l'animation. Donc, dès le deuxième programme à moyen terme du Centre européen, donc en 2004, on a développé un cadre des références pour les approches plurielles. でこのヨーロッパ現代語センターの進める中期計画の後半2004年から2007年の枠の中でこの言語文化への多元的アプローチのための参照枠カラップというものが作られております。 dont je suis le coordonnateur. で、カンドレイ先生がそのコーディネーターを務めておられます。 Voilà ce qu'on développe, c'est-à-dire que on essaye de faire une liste structurée, comme vous le voyez là, des savoirs, savoir-être, savoir-faire qui sont développés par ces approches. で、このカラップと何かというと、これはフランス語、英語、ドイツ語、スペイン語によるリストなわけですね。叙述的知識、態度、ノウハウの構造リストとなっております。 Qu'on a fait en plusieurs langues, puisqu'on est plurilingue. で、これは複数の言語で作られてきました。 Pas rien qu'en anglais. で英語だけというわけではないです。 Là, je vous l'ai mis en anglais parce que certains d'entre vous peuvent lire l'anglais. On va travailler ensemble les prochaines fois sur ça. 次回のその研究会の時ではこのカラップについて実際に勉強してみたいと思います。 Avec des listes de savoir, savoir-faire, savoir-être.
On va travailler dans les prochaines séances ensemble là-dessus. Donc, aujourd'hui, il y a même, et on ira le voir ensemble la fois prochaine, il y a même des matériaux didactiques pour la classe en ligne et un kit pour la formation des enseignants. すでに今では言語分解のこの多元的アプローチのための参照枠はですね、ネットからダウンロードできますけども、その中にはネット教材が載ってますし、それをまたそれをベースにした教員養成のキットも中にはあります。Donc d'ailleurs la prochaine fois quand on se verra, je vous ferai un peu la même démarche que celle du kit de formation. で次回の1月28日の研究会ではこのキットに基づくような研修を進めてやってみたいと思います。Voilà. Donc ce projet s'est poursuivi et vous voyez comme ils sont contents les 4 étudiants là parce que c'est eux qui sont sur le logo du projet. この4人の学生がそのロゴのところに写ってるんですね。Bon, alors. Si on regarde l'évolution des programmes du Centre européen pour les langues vivantes de Graz, on voit une évolution aussi dans laquelle, dans le nouveau programme, en 2012-2015, le prochain programme, l'éducation plurilingue, c'est-à-dire les histoires de didactique du plurilinguisme, est vraiment ce qui est devenu le plus important. このヨーロッパ言語センターのここまでのその発展を歴史的にちょっと見てみますと、この第4期中期計画、すなわち2012年から2015年のものは複言語教育を重視していることが分かります。でこれが複言語教育がこのヨーロッパ現代語センターの中心的な課題となってきているわけです。Il y a d'autres contenus, mais on voit bien que c'est ce contenu-là du programme qui est le plus important. 他の要素もあるんですけども、それだけでなくてこの複言語教育というものが中心課題となっていると。D'ailleurs, ça se voit dans le titre du programme. でこれはこのヨーロッパ現代語センターのプログラムにも見ても分かるんですけれども、新しいプログラムのタイトルは複言語教育が現在の中心的課題となっているということを示していますね。Voilà. Alors, si cet élève disait ça, bien sûr, il ne l'a pas dit, mais on peut l'imaginer parce que ça veut dire on va tenir compte de toute ma compétence linguistique, y compris dans des langues que l'école n'enseigne pas. ここではその学校で教えないような言語も学校教育の中に導入していくという。Alors, apprendre par les langues. En fait, toutes les langues, voilà ce qui est dit, on dit que toutes les langues, que ce soit la langue maternelle ou les langues étrangères, sont à la base de tout apprentissage. でこのあらゆる言語、つまり母語や外国語など、異言語などさまざまな言語というのは全ての学習の基礎になっていきます。Ce sont les langues qui sont à la base des apprentissages. ですのでそのあらゆる学習の基礎となるのは言語そのものなわけですね。Quand on dit que l'on veut une éducation inclusive, ça veut dire une éducation qui intègre la pluralité, la diversité des apprenants, y compris leur diversité linguistique. でここで包括的言語教育というふうに言っているのは、その言語学習者の多様性、言語的文化的多様性を含むそのような教育を言っているわけです。Et bien sûr, on a plurilingue. Et qu'est-ce que c'est que plurilingue? On nous dit c'est une nouvelle logique, une nouvelle façon de penser l'enseignement qui permet aux apprenants de mobiliser l'ensemble des ressources linguistiques dont ils disposent. そしてこの複言語能力というものも問題になりますけど、これは学習者がすでに持っている言語能力を総動員すべて動員する能力だということ。Donc vous voyez bien, c'est la même façon de penser que celle que je vous ai exposée depuis le début. ですのでこれがこれまで私が皆さんにお話してきた多元的アプローチと同じだということがお分かりいただけるかと思いますね。Voilà, donc on vient de voir les approches plurielles et le Conseil de l'Europe. でここまでで多元的アプローチというのと欧州評議会の話も終わりましたので、On sait maintenant que officiellement les approches plurielles, la didactique du plurilinguisme
c'est l'orientation didactique que propose le Conseil de l'Europe aux États membres. でここからその欧州評議会は各国に対して、多元的アプローチあるいは複言語主義教育学というものを提唱しているということが分かることです。Maintenant, qu'est-ce qui se passe dans les États membres? でこの加盟国はじゃあどうなっているかと。Voilà. Et là, on retrouve complètement un problème de politique linguistique. ここに至ってその言語政策の問題が現れるわけですね。Alors, il faut savoir que pour le Conseil de dans le Conseil de l'Europe, pour les États membres, les orientations du Conseil de l'Europe, ce n'est pas des ordres, hein, c'est des propositions, des orientations proposées, recommandées. この欧州評議会の勧告というものはあくまでも勧告であって、それは決定で加盟国にとってのその決定事項ではないんですね。Les 47 États membres ne sont pas obligés de faire ce que dit le Conseil de l'Europe. この47の加盟国は欧州評議会の勧告をすべて行う義務はないんですね。Alors, ce qu'ils retiennent aujourd'hui, les États membres, essentiellement des travaux du Conseil de l'Europe, ce sont les échelles de compétences que vous avez certainement vues, je pense, hein, les échelles de compétences pour l'évaluation du cadre européen commun, pour l'évaluation ou pour la définition des programmes. C'est ça qui les intéresse. この現在のところその欧州評議会の加盟国は、欧州評議会の言語教育政策の中で、支持しているというのは、中でもヨーロッパ言語共通参照枠の共通参照レベルの目指すところ。Voilà. D'ailleurs, je vais vous remontrer ce que c'est. で、もう一度皆さんに見ていただきますけれども、この有名なEt quand on regarde ça, on se rend compte que c'est langue par langue. でこれを見て分かると思いますけど、これはあくまでもその言語別の能力を指しているわけ、明らかにしているわけです。Voilà, ça va servir à l'évaluation en anglais. 例えばこれは英語能力の評価に役立つ。L'évaluation en français. フランス語能力とかですね。En espagnol, mais pas l'évaluation de la compétence plurilingue. ですけれども、その個別的言語ではなくて、複言語、さまざまな複言語の能力をC'est-à-dire les compétences transversales qui sont valables pour toutes les langues, ou la capacité à établir des liens entre les langues, ça n'est pas dans les échelles de compétences. ですので、その共通参照レベルではその言語間の関係を作る能力とか、その言語の横断的能力というものは評価することはできないんですね。Alors que c'est essentiel pour former des individus plurilingues. で、これはあくまでもそのといってもそのセファールというものは複言語、複文化能力を作るということが目指しているわけです。Pourtant, la notion de compétence plurilingue, on vient de le voir ensemble, la définition tout à l'heure de la compétence, elle était déjà dans le cadre, en même temps que les échelles de compétences. ところがこのセファール、よく見ます。先ほども見たようにヨーロッパ言語共通参照枠の中には共通参照レベルと並んで複言語、複文化能力というものも最初から含まれていたわけですね。D'ailleurs, toi tu as écrit dessus, hein, il y a une certaine incohérence. Hein, tu as écrit qu'il y aurait peut-être deux cadres dans un cadre. Hein, je peux peut-être le rappeler. Il y a une certaine incohérence entre les deux, entre les échelles de compétences et la conception de la compétence. ですので、このちょうどそのセファールヨーロッパ言語共通参照枠の中にいわば2つのスケールがあるんじゃないかとあると言ってもいいかもしれません。つまり共通言語参照枠、共通参照レベルという1言語の能力と、それからもう一つのその複言語能力という2つのものがあるんじゃないか。で、2つの何か違うものが1つの中に入っているんじゃないかと思われます。Alors, dans les déclarations des ministres de chaque pays, hein, eh bien, et dans les programmes officiels de l'enseignement, tout le monde est plurilingue. Tout le monde est pour le plurilinguisme. で、このヨーロッパ加盟諸国の大臣たちが
大臣たちの声明あるいは公文書、学習指導要領などを見ますと、どこでも誰もが複言語主義には賛成だということを言っております。Dans le discours, dans les discours, まあ dans そ ce れ qu'on は dit. あくまでもその演説とか公的な言説の中にとどまっております。Mais les approches plurielles, la didactique du plurilinguisme, ça n'est pas mis en œuvre. とは言ってもこの多言的アプローチや複言語教育といったものは実際には実施されていないのが現状です。Alors, il y a quelques rares exceptions, des bons exemples, mais très rares, 3 ou 4 sur les 47 pays. Hein. とは言っても全部どこでもやってないというわけではなくて、加盟国の中でも4つか5つぐらいに稀な例外もあるわけですね。例えばそれはカタルニアのであったりですね。Si vous étiez des étudiants bons en français, on ferait un travail de compréhension du catalan ensemble. 例えば皆さんがフランス語がよくわかるんだったら、ここでカタルニア語のカタルニアのですね言語の勉強もしてみたいと思いますけれども。Aussi les programmes de Suisse, les nouveaux programmes ま de Suisse, たこのスイスですね。et aussi les programmes de Grèce. スイスでも多少その複言語教育というものが進められておりますし、またギリシャでも多少複言語教育というものが進められております。Mais très généralement, y compris en France d'ailleurs, hein, les approches plurielles, elles sont exclues des programmes. On ne les trouve pas dans les とは言っても全般的に見ますと、フランスも含めて加盟国ではこの多言的アプローチや複言語主義教育学というものは取り入れられていないと。Alors, doshite. どうしてでしょうか。Pourquoi cette imperméabilité, hein, ça passe pas. どうして欧州評議会の言語教育政策が加盟国の中に浸透しないのでしょうか。Ça passe pas. Alors, première réponse. 一つの考え方としては、 Question de temps. 時間がまだ経ってないんじゃないかと。Soyez patient, ça va venir. もう少し皆さん気長に考えれば必ず進められるんじゃないかと。Ouais, soyons patients. Mais c'est pas convaincant comme で explication. もそれはあまり説得力のある説明とは言えません。 Parce que la compétence plurilingue, elle était, comme je l'ai déjà dit, déjà en 2001, elle était déjà là, avec les échelles de compétences. というのも、しかしこの説明はあまり説得力がないと思われます。というのも、包括的な複言語複文化能力というのは、CFR のヨーロッパ言語共通参照枠の中にすでにあったわけですね。Et les échelles de compétences sont dans les programmes, mais pas la compétence plurilingue. 一方ではその共通参照レベルは学習指導要領に取り入れられているにもかかわらず、もう一つのその複言語複文化能力というものはその中に取り入れられていないわけです。Donc, je refuse cette explication. です Elle か n'est らこ pas の説明はうまくできないですね。 Il y a d'autres choses. 他の問題があるんじゃないかと思います。 Les vraies raisons sont ailleurs. 他の問題があると。 Alors peut-être qu'il s'agit vraiment de quelque chose de nouveau, おそらくこれは全く新しい教育学の考え方で、 qu'il faut percer un mur, いわばその壁に穴を開けなきゃならないようなものだと。 parce que les habitudes didactiques, la pensée didactique, hein, c'est qu'on enseigne les langues une à côté des autres. というのもこれは伝統的な教育学、言語教育学の考え方っていうのは言語を一つ一つ個別的に教えるということから成り立っているからです。 En Europe et aux États-Unis d'ailleurs, hein, d'après ce que je connais, c'est ça qui a fait les méthodes modernes il y a 50 ans. で、ヨーロッパあるいはアメリカにおいてもその各言語を個別的に教えるということが、近現代の教育として進められてきたものなわけです。 Donc, on est en train d'essayer de bouleverser toute une idéologie de l'apprentissage. そういう意味ではこの考え方というものは言語教育のイデオロギーを完全にひっくり返すようなものだと言えます。 Bon, c'est une bonne explication. これが正しい説明の仕方なんじゃないでしょうか。 Oui, comme je viens de le dire, ils peuvent le lire. Hein. 他の言語と引き離して、教えてきたと。 Voilà, ça c'était la façon de concevoir l'apprentissage. Ensuite, c'est vrai que les apprenants et les parents, ce qui les intéresse, c'est l'anglais. でもう一つは当然のことながら、学習者は英語にだけ関心がある。 Le reste, c'est pas intéressant. Les autres langues, c'est pas intéressant. 他の言語はどうでもいいというふうに考える人が多いわけで Donc, すね。 qu'est-ce que c'est que le plurilinguisme? Le plurilinguisme, c'est l'anglais. Un point, c'est tout. ですのでその複言語主義って結局英語の話なんじゃないかっていうんでもうおしまいにしてしまうそういう風潮があると。
faire des activités entre les langues, de découverte des langues, découvrir le hongrois, aucun intérêt pour eux. 従ってその言語間の関係を作るとか関係を作るとかですね、あるいはその複言語主義ということで、ハンガリー語を見てみたりするなんてことは全然関心はないと。Voilà. Donc il y a une idéologie sociale là aussi. ですので、その社会的なイデオロギーが重くのしかかっているのではないかと思います。Mais il y a encore une autre idéologie また sociale. もう一つの別のものもあるだろうと。C'est que si on adopte des approches plurielles, on reconnaît les compétences linguistiques préalables de tous les apprenants. しかし本当の理由というのは、この多元的アプローチあるいは複言語主義教育学を取ると、学習者の持っているあらゆる言語の能力を認めなければならない、そういうことを恐れてるんじゃないかとですね。Et là, on va toucher des barrières idéologiques でここにおいてその、イデオロギー的なバリア障害にぶつかると言えま et す。 politiques. またそれはその政治的な障害というふうに言ってもいいかもしれない。 Il y a une devise européenne depuis une dizaine d'années 十数年前からヨーロッパでは次のようなモットーが多様性の中の統一といったモットーが掲げられております。 l'unité dans la diversité. それ多様性の中の統一というものが訴えられています。 Mais beaucoup d'États opposent ces deux termes. Ils disent unité opposée à diversité. しかし多くの国ではこの2つの統一というものとこの多様性というものを対立して捉える傾向があると。 Ils n'ont pas compris, les politiques n'ont pas compris, qu'on ne peut pas être unis si on ne reconnaît pas l'identité de chacun. 政治家がよく理解していないのは、それぞれの人間のこの多様性というものを理解しなければ統一はできないということですね。 Mon discours est très politique là. で非常にこれ政治的な考え方なんですけれども、 On reviendra sur les aspects pédagogiques de cette idée dans les prochaines fois. 来週の研究会ではこのもう少し教育学的なアプローチを問題について考えてみたいと思いますけど、今はちょっと政治的な観点から申し上げます。 Mais si vous êtes un peu au courant de la difficulté que l'on a dans les banlieues défavorisées avec beaucoup de migrants en Europe, vous pouvez peut-être comprendre que l'idée que je développe, c'est que si ces gens ne se sentent pas solidaires de l'ensemble de la nation française, par exemple, c'est parce qu'on ne reconnaît pas leur identité. 皆さんがその、フランスの問題、とりわけ、大都市の郊外の、恵まれない危機的な状態にある郊外の問題をご存知かどうか分かりませんけれども、そこでの若者に問題が社会不安やさまざまな問題があるとすると、彼らはこの国に対してあまり連帯感を感じていないのは彼らの言語などが認められていないからだということが挙げられると思います。 Comment est-ce qu'un migrant ou quelqu'un qui est d'une culture minoritaire peut-il se sentir, comment est-ce qu'il peut se sentir faire partie de l'ensemble d'une nation si la nation ne reconnaît pas son identité? もしその国家がですね、その移民やあるいはそのマイノリティのアイデンティティというものを認めないのであれば、どうしてその移民やマイノリティは自分たちはその国家に属しているという感情を持つことができるんでしょうか。 Voilà, je termine par ce discours très politique et on peut bien sûr avoir quelques questions. このように最後はその政治的な問題をちょっと取り上げましたけど、皆さんの何か質問があればどうぞおっしゃってください。 Oui? それは何語ですか？ Quelles sont les langues? Je ne sais pas. Certaines je sais, pas toutes. 全部は分かんないんですけどね。何でしょう。 Pas toutes, je les ai accumulées. ちょっといろいろ集めただけ Ça, で。 je ne sais plus. 最後は何だかよく分かんない Ça, ですね。 c'est du キト grec. の Non, c'est キトフィノワ。 du finnois, pardon. Nkosi, tu sais toi? 2番目はキトスっていうのはフィンランド語ですね。3番はの知らない。何でしょう。知ってますか誰か。 Ça, c'est du grec, bien sûr. 4番目下から4番目ギリシャ語です Les ね。 sonorités sont grecques, là. Hein? Kitos. Ça pourrait être les sonorités, mais Ah. c'est pas du grec. Là, le grec. カリエリカリト。これ何でしょう。わかんない。 Знаете? Это по-русски. ロシア語ですね。ルス。 Obrigado. ポルトガル語ですね。Ah, oui. これなんだかわからない。
Je ne sais plus. Et Dank Uvel, 何でしょ néerlandais. うねオランダ語ですね Thank, like thank you well. Thank you well. Hein? はい Voilà, puis là, je ne sais plus. Voilà. Là, il y a du japonais. まあ日本語もあるなんか質問ないですか清水さん Mais vous savez, sur Internet, vous trouvez en 3 clics, vous avez les merci dans 300 langues du monde. まあネットで上だとそのちょっと調べれば300ぐらいでのそのありがとうっていう意味の単語 Vous connaissez des sites où il y a beaucoup de langues comme ça? Ils connaissent, non? 皆さん知ってますかその複言語さまざまな多言語をこう簡単に、探し出せるようなサイトって Non? 知らな Je い vous ですか donnerai des adresses. あ後でじゃあ教 Il y え a ますん beaucoup で de sites. Et c'est très intéressant, on apprend plein de choses. Alors, d'autres questions? 他何か質問ははいどうぞ日本語でいいですか。どうぞ多言語的なアプローチを移民の子供とかに対してやっていこうという実践があってですね、あるんですけども、ある一つの例がすごく印象的だったのは、インドネシア人の子供にその子供の言語を学校で認めさせようということをこちらが試んで、そして話しに行ったらですね、その子のお母さんが今までこの日本社会に同化するのにすごく苦労してきて、ようやく慣れてきたところなのに、今更自分たちの出自をこうひけらかすような、そんなことは望まないというような答えを出たんですね。そういったこう別な例というか、もしかしたらフランスではこういう多言語的アプローチがうまくいくかもしれないけど、日本ではもしかしたらうまくいかないのかもしれないと思わせるような例だったんですけど。Tu as évoqué que l'approche plurielle comprend à la fois les langues des migrants et une autre fois au Japon, il s'est arrivé qu'une des langues, une langue de l'Indonésie, enfin, on a essayé de proposer l'enseignement, en fait, la présentation d'une langue indonésienne à l'école et à ce moment-là, la mère de l'élève s'est plaint auprès de l'établissement que jusque-là, la famille a essayé de s'intégrer à la société japonaise et elle ne souhaite pas que l'école mette en avant l'origine de cette famille à travers la manifestation de sa langue. Est-ce qu'il n'existe pas ce genre de problème en France, en Europe? Moi, je ne l'ai jamais rencontré, mais je peux le comprendre. まあ、ヨーロッパでは今そういうふうな問題っていうのは聞いたことないんですけど、様子はよくわかりますね。Peut-être que la distance entre ce que l'on propose là et les représentations très unitaires de l'identité japonaise que cette personne veut avoir, peut-être que cette distance rend ces approches difficiles, tout au moins au début. まあ、日本社会だとこう、Je vais expliquer mieux après. 非常にこう国民なんてアイデンティティが一枚、統一的なこう一つのアイデンティティという考え方表彰が強いので、それとその、異なる出自の間の一種のこう距離が非常にあるわけですよね。そのためにこの多元的アプローチをというか、出自の異なる出自の言語を学校に提示して、それをこう学校教育の中に導入していこうというのに抵抗が生まれているのかもしれない。Peut-être que dans l'idéologie de cette mère et dans l'idéologie générale de la société dans laquelle elle vit, l'idée de la nécessité d'avoir une seule langue et de tous être vraiment tous complètement japonais, que cette nécessité-là est tellement forte que ces approches-là sont encore difficiles. C'est encore trop loin des représentations qu'on a. Alors qu'en Europe, il y a quand même un début de reconnaissance des minorités.
日本の場合見ますとですね、あるいはこの日本社会全般、あるいはこのインドネシア人のお母さんのいわば言語イデオロギーの中では日本社会には一つの唯一の言語だけが必要なんだという考え方が支配的であるために、その多元的な複数の異なる言語を教育に導入するという考え方が難しいんじゃないかというふうな気もします。その一方でヨーロッパではこのマイノリティに対する関心というものは日本よりもおそらく高まって強まっているので、そこまで大きな抵抗というものはないかもしれません。Je voudrais savoir si j'ai bien compris. C'était de l'apprentissage de leur langue d'origine à l'école, ou bien c'était dans une séance dans laquelle on parle des langues? だから今のはつまりインドネシア語を実際に学校で勉強しようというのか、それとも何か外国語教育の活動の中でインドネシア語のついても取り上げようっていうのか、それどっちなんですかね。C'était pas un cours d'indonésien. それはおそらくインドネシア語の授業っていうんじゃないですよね。はい。後者の学校教育外国語教育活動の中でインドネシア語も少し取り上げてみようというそういうことだと思います。Donc c'est le dernier en fait une sorte de présentation des langues en classe des langues. Alors je crois qu'il faut respecter cette difficulté. De toute façon, il faut respecter la difficulté des parents et des approches comme celle-là n'obligent pas les élèves à dire qu'ils ont des langues. Elle leur permet de le dire s'ils ont envie de le dire. 先ほどのインドネシア人のお母さんの立場というのは尊重する必要があるし、また尊重しなければならないものだと考えます。というのもこの多元的アプローチというものは何かもう移民とかの持ってるこれまで得た言語というものを全てなんか出させるという、そこで強制的に無理に使わせるというより使うことも取り入れることもできるというふうな立場にあるからです。Peut-être que pendant 1 mois ou 2 mois, l'enfant aura peur de dire qu'il parle une autre langue. その子供は最初の数ヶ月の間、自分の言語を語るのがちょっと嫌な気持ちがするかもしれませんよね。Mais si l'objectif du travail à l'école, c'est de valoriser la diversité, c'est-à-dire de dire que c'est bien de connaître d'autres langues, que c'est intéressant des autres langues, en parlant d'autres langues encore, en parlant du hongrois, en parlant je sais pas, du coréen, en parlant d'autres langues, on va montrer que c'est intéressant et que tous les élèves vont s'y intéresser. Tous les camarades dans la classe vont trouver ça intéressant. Et c'est vrai, les élèves trouvent toujours ça intéressant. もし学校教育の目的というのがさまざまな言語の価値を高めるということにあって、それが例えば韓国語とかいろんなこれまであまり見たことないような言語であっても、さまざまな言語の価値を高めるというところに目標が置いてるんであれば、学生とは必ずやいろんな言語が面白いなということを発見するでしょうし、その中で先ほどの言語も現れるようになるかもしれませんね。À ce moment-là, l'enfant va avoir envie, puisque c'est bien d'être plurilingue. Je vais avoir envie de montrer à tout le monde que moi je suis plurilingue. で、さまざまな言語に価値があるとかですね、複数の言語の価値を学校教育の中で認められるようになれば、先ほどのインドネシア人の子どもも自分の言語も自分が副言語話者であるということを積極的に自分の方から話したいと思うようになるかもしれませんし、そのようなにはですね、ある程度時間がかかるかもしれませんけど。Et l'élève à ce moment-là, l'enfant racontera à ses parents.Aujourd'hui, j'ai dit à l'école que j'étais plurilingue, que je connaissais d'autres langues, et tous mes camarades étaient étonnés. Ils ont dit, mais il sait beaucoup de choses, lui. でそうすると例えば子供はですね、うちに帰った両親に今日は学校でさまざまな言語の学習活動をやったよと。でそれで自分がインドネシア語も話せるということをみんなに教えてやったらみんなとっても喜んでびっくりしたようなということを積極的に自分から言えるようになるかもしれません。Les pédagogues, nous sommes des pédagogues.Ne peuvent pas changer tout à coup la société. On n'est pas capable. 教育学者あるいは教育者である我々というものはですね、社会を一挙に変えるということはできないわけですね。Mais si on pense que c'est bon pour les élèves de pouvoir exprimer leur diversité, eh bien il faut aider à faire quelques petits pas, peu à peu, pour que les élèves soient fiers de leur langue.
ですけれども、生徒がこう自分の言語をこう話せるようなものを作っていって、そして生徒がその自分の言語に、自信を持てるようなものを作るということは大切なことではないでしょうか。Et je vous montrerai, la prochaine fois, on regardera aussi des matériaux pour la classe. Comment est-ce que l'on amène les élèves à travailler sur plusieurs langues, comme le petit chaperon rouge, et à avoir envie de donner leur langue. で、次回の来週の研究会では、この多元的アプローチについて実際の具体的な教材というものを皆さんと一緒に考えていって、どのように多元的アプローチを捉えていったら、教室の中で考えていったらいいのかを一緒に考えていきたいと思います。Là, je crois qu'on est à l'heure et qu'il faut. Merci. どうも今日は長い間ありがとうございました。Et à lundi, je crois. はい。じゃあ今日はここでおしまいにします。じゃあ最後拍手して思っておしまいにします。Au revoir.